Vos autem spero jam acce pisse novas scedas, quae sunt de scola sexta, jam in sexta sumus. Digendumst autem, ut videtis, de poetis qui ciceronis aetate fuerunt, Lucretio Catulo Aliis. Noc, incipiamus a capite duo de trigesimo. Post acci mortem, accius fuit praesertim tragoidiarum scriptor optimus, qui omnes tragoidiarum scriptores vicit, is mortuus est ferre anno octogesimo ante Christum natum. Post acci mortem igitur, si ciceronem poetam excipias, latinae musae paene contiguerunt. Plura de genia musae contiguerunt, si ciceronem excipimus, qui tum fuit maximus inter poetas omnis, his annis. Scripsit enim, ut fortasse ministis Epulium de Mario, scripsit etiam notissimum Carmen Epicum de consulatu suo. Omnia io tempore, etiam fecit versionem arati faenomenorum, quod Carmen Romanis maxime placebat. Ergo, latinae musae paene contiguerunt, eo ego hos annos appello saure Gurkenzeit der lateinischen Dichtung. Done, non caete extiderunt, duo poetae clarissimi scidicet Titus Lucretius Carus et Catullus, qui iodem ferre tempore videntur fuisse, id est ultimis temporibus liberae republicae intersetam vix loti fuisse videntur. Qui quamquam moribus et ingenio dissimiles erant, quantum suspicare licet, eodem viro nobili pro amico usi videntur. Nempe, Caio Membio, qui fui praetor anno duo de sexagesimo, inimico diu Caesares. Postea ingratiam redit, sed io tempore fuit inimicus Caesares. Eum sciliet Caium Membium, satis nobilem verum, Catullus anno quinquagesimo septimo in Bithyniam, qua est in Asia, provinciam comitatus est, in provinciam abit pro praetore Memmius, scitis vos omnes, praetorem qui fuit postea in provinciam pro praetore proficisci, eum tum ut videtis Catullus comitatus est, Catullus fuit in cohorte amicorum, ita appellabantur ei qui erant circum praeterem, aut eo qui proconsul erat in provincia, eo etiam spectant carmina quaedam Catulli, ibi in his carminibus videtur Catullus queri atque lamentari de praetore suo, id est de Memmio, quod tam malignusit, neque quicquam donare velit et divide provincia suis amicis. Si, eum ob causam omnes viriducti hoc credunt, et aiunt Catullum valde odisse hunc Memmium tam hominem malignum, et sed it minime virum est, nam si diligentius quaeretis, haec est laus Memmi. Omnes qui erant in provincia timere debebant judicium de repetundi, sive repetundarum. Si pecuniam extorsissent e provincia Catullus igitur cum queritur de Memmi malignitate qui nihil capiat e provincia
laudat eo. Und mig vide videtur, haec scriptas und ad laudes mem iquam videtur esse vituperati iones. Ergam. Nun Pergamus, ei igitur, memio, Lucretius, totum carmen suum diererum natura, sex libris scriptum dedicavit. Cilicet in primo poemio obedicit de amicitia, qui inter se et memium sit, magnum esse laborem huius operis scribendi ait, sed sperata voluptas suavis amicitiae quem vis efferre laborem suadet. Fructus amicitiae quem Catulus percepturus est, e memio quem vis laborem suavem facit. Hoc est valde Epicureum scitis. Lucretium fuisse Epicureum, Epicurei autem max plurimi faciebant amicitiam et amicitiae voluptatis. Pergamus de vita Lucreti parum compertum habemus. Ferre nihil scimus, voniam nihil dicit de se suaque vita in carmine suo, longe alta Catulus qui ubique de se dicit, atque unus Hieronymus, cilicet in chronica sua, dicit eum natum, anno nonagesimo quarto ante Christum natum, de inde amatorio populo in furorem conversum. Vid est amatorium populum, graece est filtron, id est potio quaedam, quae habit venenum, et quae est quasi magica. Cac potione tali filtro sibe amatorio populo ad amorem etiam inviti cogimur. Hoc videtur Catulus Lucretius bibisse, quod miramur, nam in opere suo in libris dererum natura scriptis male dicit amori, quem detestatur amorem ut qui hominum animos perturbet, contra laudat et celebrat venerem, nam Venus non perturbat animos, sed ad purissimam voluptatem corporis, quae est Epicuro et Epicureis gratissima. Sed haec vomodo coherent cum populo amatorio qui eum in furorem converteret equidem nescio. Pergamus, dicit igitur eum Hieronymus, per intervalla insaniae opusum configisse, ja. Furre semper, ferre, insanire semper, sed interdum furorem paulinum remitere, tum statim Lucretium scrivere. Und de hoc ausret Hieronymus nescio, los certe in carmine lucidissime scripto, nulla invenimus vestigia insalia. Qua ei adscribit Hieronymus. Et postea ementatum a Cicerone, ait Hieronymus. Ciceronem igito, vi fuit tamen inimicus disciplinae Epicureae, fecisse aliquam editionem Lucreti, in qua ea quae erant furores vestigia emendabaret, sic ait Hieronymus. Ad qui videtur Cicero legisse Lucreti carmen anno quinquagesimo quarto, cum in epistola ad quintum fratrem scripta Lucreti poemata digit esse multis luminibus ingenii, multae tamen artis.
Not tate hoc tamen. Si carmen, aliquot, ingeniosum est, multum ingenii habet, non expectaveremus magnam artem, nam ingenium videtur omnia vengere, ut de ennio dicit Ovidius, ennius ingenio maximus, arte rudis. Et contra, de Callimacho dicit, quam vis ingenio non valet, non valet ingenio, quam vis ingenio non valet, arte valet. Ergo, ennius artem habet, ennius habet ingenium, parvam artem, Callimachos contra, maximum artem, nihil ferre ingenii. Ergo heissunt inter se opposita, sic videtur etiam Cicero sentire, ut sunt estunt multa lumina ingenia, multae tamen artis. Quod Cicero verissime dicit, tam in est et ars et ingenium in hoc carmie. Ergo hoc videtur spectare ad illam editionem a Cicerone factam, sed noper Hutchinson, Gregorius Hutchinson, qui est collega Oxoniensis, demonstravit pro oemium libri primi scribi vix potuisse ante initia belli civilis. Quod initium habuit anno ut videtis undequinquagesimo. Sic Gregorius Hutchinson optimis argumentis, nam Lucretius in hoc primo proemio venerem quam maxime rogat ut placidam pacem fundat Romanis, ne memius et ipse Lucretius abstrahantur ab otio philosophiae apto ad curas militares et publicas. Hoc optime quadrat hoc tempore neque antea. Neque antea. Quaremi hoc, sunt multa, Hutchinson in multas novas difficultates incurret. Confitios et haefertas sunt minores quam haec maxima. Ergo, res est valde incerta, quando Lucretius suum opus scripserit. In Germania, quantum video, haec disputatio Gregori Hutchinson nondum nota facta est. Omnes tempora cons. Iam venimus ad caput undecesimum. Opus autem, est currently rerum natura, est Carmen Philosophicum, ut nostis, hexametris scriptum, quod Epicuri doctrinam, non omnem, sed doctrinam de physica complectitur, quam ille libris peripuse os exposuerat. De rerum natura est peripuse os, posi suspicare id esse vertendum de natura, sed de natura non tam latinum est, quam de rerum natura, tu melius judicavis tego, ne? De hac re, si de natura scripsisit Romani non tam bene intellectis sind gewillend, quodam omnes res habent suam naturam, si universam naturam dicere volumus, graece possimus dicere periphysin, sed latine rerum natura. Vi tu sentis? In titulo saltem. In titulo saltem. Efte, potesse dicere natura del rerum natura, di universa natura. In textu? Si intellectur. Si intellectur, pardon, si versi, aitam. Ita. Se in titolo mi optime videro, che se ti riro in natura, magis latine, deve discire Stephanum nunc esse in tesauro linguae latinae, qui nunc scripsit magnum illum articulum natura. Ergo, naturam rerum intelligit ut nemo alius. Neque in Germania, neque in ceteris partibus orbis terrarum quisquam, tant operis cite natura quam Stephanus, eum causa eum interrogabil. No. Sed nos pergar, sed vos violistis,
Sie dixi hank esse physicam partem philosophiae, tres fuse partes philosophiae, logica, ethica et physica, sive pars rationalis, pars moralis et pars naturalis, tantum modo naturalem partem philosophiae hi tractat Lucretius, quamquam interdum etiam attingit locos e philosophia morali, sive ethica cum dicit de arte rete vivendi. Pergamus, Lucretius autem materiam sic disponit, ut libri primus et secundus sint de atomis, sive primordiis. Haec reike atomoi, Lucretius ubique vitat verba graeca, uno loco a infert homoiomerias anaxagorae, sed io quoque loco veniam petit lectoris quod hoc monstrum graecum inferat, sed nusquam adibit atomos, nos semper atome, dicimus, sed semper alia latinissima verba affert ut sunt primordia, ut sunt genitalia corpora rerum, ut sunt elementa, et quid praeteria haec igitur affert, neque voluit adverbum id transfere atomos ut sit individuum, quod alii postia fecerunt, individuum, quod secari non potes, quod dividi non potes individuum, quoriam ea eset nova vox, Lucretius autem vitat omnia verba novata. Semper vult, quantum potest, usitatissimis verbis uti, ut cicero fecit in Libris de Republica aliter postea. Cicero in Libris de Finibus et qui postea scripta sunt ibi plurima nova verba affert, sed Lucretius id vitat. Igitur, primus liber est de atomis ipsis, secundus liber est de atomorum motione, perikinesios. Deendem, Pergamus, liber tertius et quartus sunt de animo et anima. Liber tertius est, mea quidem opinione, optimus, hic animum, quonos sentimus, distinguit ab anima quae est dispersa in toto corpore est quasi quaedam vis vitalis. Ambo autem animus et anima sunt ex atomis, sive ex atomorum conjunctione. Animum autem dicit una cum anima et una cum corpore perire in morte, tum cum corpus dissolvator. Eum ob causam metum timorem mortis esse vanum. Hic Lucretius optima affert argumenta, quae nunquoque homines movere possunt, quoniam docet, quamquam paucissima eorum scit, quae nos hodie comperta habemus de rerum natura, de corporibus, de cerebro, et optamen sunt ia argumenta nunquoque validissima, quibus docet, quomodo quantum pendeat animus vis sentiendi a corpore, ut cum animus deficit et multa affert. Liber quartus est de sensuum perceptionibus, de sensibus, hic mihi videtur magis, obsoletus esse, quam liber tertius, quinum hoque plurimum valet. Quintus et sextus sunt de origine mundi et de rebus meteoris,
in quinto exponit etiam quomodo homines et bestiae orti sunt et qua ratione homines ad cultiorem victum et humanitatem pervenerint quam nos dicer solimus Kulturentstehung antaeg omnia affert meteora autem sunt fulmina tonitrua et quaecumque in caelo aguntur nequitamen ad astra pertinent. Pergamus singulis lepris splendidissima pro oimia prae fixa sunt, quae e magna parte laudes epicuri habent, quem Lucretius tamquam deum venerator. Nomen epicuri nusquam dicit, appellat Crajus homo, Crajae gentis decus, eius dicit esse aurea dicta, equius veniat divina quaedam voluptas. Multo maiorem ait fuisse epicurum, quam ipsum Herculem, qui tantobere commodis hominum consuluit. Isqui omnes animi terroris vigerit, Deus ille fuit, Deus inclute memmi. Nemo ante Lucretium tantopere amavit, adquadio adoravit graecum aliquem quam Lucretius epicurum. Tam sunt qui credant Lucretium eravisse in materia poematis eligenda, quoniam ea non sit apta carminibus cum nimis arida esset. Sed puto Lucretius voluit potius haberi clarissimus interpres veritatis quam clarus poeta. Pergamus sequitur autem cum enium qui non nihil de physica in analibus in nuorat sive in cohabarat fortas feministis eum enium iam dixisse de metem psychosi id est de migratione animarum illa pythagorica eum enium scilicet Lucretius valde laudat ut qui primus ex helicone coronam de tullerit corona quae non dubito quinsit corona laurea lorbea. Pergamus ergo sequito cum enium tum Empedoclem Agrigentinum qui saeculo quinto simile carmen scripserat graece scilicet, eum quoque Empedoclem scilicet Lucretius valde laudat non tam propta artem carminis, quam propta veritatem doctrinae, eum celebrat tam quam alium epicurum, dicit talem fuisse Empedoclem ut vix humana videatur stirpe creatus, ipse quoque tam quam Deus ei videtur, quod quatuor illa elementa reperit, quo invento progressus magnus factus est ad doctrinam atomorum, quae tamen est verissima. Pergamus, tamen iure Lucretius gloriatur se avia piridum loca nullius ante, trita solo, avia piridum per acrologua loca nullius ante, trita solo. Hit iure gloriatur est musarum vias se se incredi quas nemo ante ingressus sit. Hic multi dubita verunt num id verum essent, nam fixerunt iam ante Lucretiam iam multi carmina didactica scripserunt ut ille ipse Empedocles, sed alii quoque de rebus minoribus. Sit Lucretius diligentissime explicat
cur id dicere aususit, se esse quasi primum in inventorem huius carminis, duplicem rationem hic affert, primum dicit, se novum quid fegisse, quod de materia tam obscura, tam lucidos versus fegerit. Materia est obscurissima, quam oprem, quoriam atomi non possunt videre, non possunt audire, non possunt attingi, tantum modo cogitatione et ratione comprehendi possunt. Ergo, materia est obscura. Sic et huo Epicurus iam scripsit de hac materia obscurissima, et iam Leucippus Democritus scripsierunt. Ha, sed non carminibus tam lucidis, ut Lucretius hoc novum in hoc, in hac conjunctione, materiae obscurissimae, et versum lucidissimorum in ea conjunctione innest illa in la novitas de qua iure gloriatur Lucretius de inde quod hominum animos a religione id est a superstitione item a metu mortis liberaverit. Religionem Lucretius eam vocat quam Cicero superstitionem graeci deisi daemonia id est cultum deorum cum timore conjunctum. Eum timorem Lucretius se se tollere gloriatur, cum docet nihil deos immortalis agere in rerum natura, sed omnia fieri causis naturalibus. Non quo nulli dei sint, minime est ateos, neque Epicurus, neque Lucretius volunt esse atei deos negare, sunt quidem dii immortalis. Macarioi sunt, beati sunt, immortales sunt, sed vivunt se longe segregati se positi a nostris rebus in intermundiis qui bustam longe remotis, neque prosunt, neque nocent nobis, ergo inutiles eos timere et perniosum hoc esset. Die morte ferre eadem ratio valet, Lucretius saepe dicit, mors igitur nihil est ad nos, neque pertinet hilum, nihil pertinet ad nos mors, der Tod betrifft uns nicht, uden ho thanatos prosemas, ait Epicurus lucidissimo argumento, nam cum nos sumus, mors non est. Cum mors est nos non sumus. Ego olim cum philosopho celeberrimo de hac sententia colloquium habui Ernst Bloch si fortasse nostis tubingae olim presente qualterio jens nos disputavus et ego Ernesto Blochium interrogavi esne hoc argumentum verum anest falsum. Und der Tinte mit dem, er sagte, quod jetzt die Hagre cogito, non venio ad solutionem. Fortasse melu diprio habuit. Sind es in puto heum, vere et sincere dixis de Hagre. Est optimo argumentum, gerti. Sind tamen mesge quomo da, aber Ludovicus Marcuse, alius Philosophus Americanus, appellavit hoc Taschenspielertrick. Cum nos sumus, mors non est. Cum mors est, nos non sumus. Non perdinet ad nos, uden prosemas. Hoc valde esce scilicet displicuit viris Christianis.
heid dottrina maxime, eob causam saeculo duo de vicesimo, 18. Jahrhundert, suo de vicesimo, Cardinal de Polignac, scrib sit celeberrum et maximum carmen anti Lucretium, in qua una cum Lucretio et iam postam recentes philosophus refutare collatus est, it in latinis hexametris. In tota Europa tum lectum hoc carne, hodi in imo lectum. Lucretium omnes legunt sint anti Lucretium, quantum scio leva. Ultimum, hic, pulcheribum stautem primum proemium, quo venerem ut rerum gubernatricem celebrat. Multi hoc loco dixerunt, o Lucreti, tu hic adversaris tibi, quomodo Venus Dea potest rerum naturam gubernare, si omnes die immortales sunt segregati in intermundi suis. Sed haec est allegoria, haec Venus non est Dea epicorea, est antum apoe, est illa vis quae omnia et conjungit et procreat de quam Empedocles vocavit philotes, id est, comodo possimus dicere, amicitiam aut amorem possis dicere, philotes est, sed haec sunt versus sunt. Oh, ha, nunc per nunc probandumst, iam numium temporis in rerum natura consumsimus, sed nunc dicatullo, levior poeta est, ergo, brevius tanquem absolvimus. Also, Gaius Valerius Catullus, Verona, circa anno octogesimo ante Christum natus, portasse hic numerus non verus est, Hieronymus etiam de his numeris aliquid dicit, et inter se contraria dicit, nunc paene propter sola carmina amatoria notus est, quae tamen parva totius operis pars est, quod ferre, totum opus, ferre, duo milia versum et regentos versus complectitur, reddit autem ad unum codicem veronensem, unus codex veronensis Veronae, id est in urbe natali Catulli servabatur, unde nostri codices omnes fluxerunt. Fuerunt autem ibi in hoc vetere veronensi codice, et item in nostris codicibus, Carmina hunc in modum disposita. A primo usquat sexagesimum sunt polymetra minora. Polymetra id est variis metris. Scripta notissimus est ille quido no lepidum novum livellum fallae Caius, qui eo tempore omnibus videto gratissimus fuisse, nam et Helvius Cinna et Licinius Calvus eodem tempore tales versus scripserunt, postea nemo. Tanto eo tempore paucis annis floruit hic versus, tantopere celebratus ut postea nemo iam eum tolerari velit. Martialis, uno o duo saeculis postea, conatus est iterum Falaecheos scriber. Vira res est, quae firi solet. Deinde saepissime in veneter hic, miser Catulle de sinas in deptire scadzon qui claudicar. Fine, versus vi detur. Sunt etiam metra aiolica, strofa sapfica, exclusi sunt ex hac parte operis hexametri et pentametri. Tunc secuntur inde a carmine sexagesimo primo ad sexagesimo quartum polymetra maiora, duo sunt epithalamia, de inde attis ille carmen scriptum galliambis, id est fortasse optimum carmen Catulli. Ego melius novi est incredibilis quaedam vis in numeris hoius carmis, quod tamen pauci intelligunt omnis furor ilius cultus qui pertinebat ad magna matrem sive cubelen ibi contenetur in hoc carmine
sopra il tabacco s'attisca il rire di Maria Frida, ne moschita tocco pedepe di tiki, a ti itto paca se mi sorrimita, lo che ti hai stimolato se mi vorrenti un rapideva cosa di mite, e voi si dilla cuto se mi pondara se li che. Ego sempre alle quem compositorem musicum qua regam qua re qua sivi qui posset ha hos numeros in modos musicos transferre. Olim voluit Harald Genzmer sed non perfekit. Adium nebe adium nebe in hueni. Tunc est Carmen quad sexagesimum quartum, Peleus ut videtis, denuptiis Peleus in quibus ja, etiam insunt Ariadnae et Bacchi, heliis Carmen summo artificio facto. Postea sequuntur in dea Carmine sexagesimo quinto, ut ad usque ad duo de septuagesimo ave, elegiaca maiora. Elegiaco Carmine iam Ennius ante Catullum usus est, sed rarissime, eum modum ut Catullus possit dici veris conditor Romanae elegiae, non Romanae elegiae amatoriae, eius conditor postea futurus est Gaius Cornelius Gallus. Inter Carmina comma Berenices, quae est translatio Carminis Catulli, Carminis Callimachi, et illa duo de septua gesimum be ad allium elegia cap laudat amicum quendam quisi in amore ad juvarit. Pergamus propere sequuntur in dea unde septuagesimo elegiaca minora sive epigrammata hic in est illud notissimum ode da boh quarit faciam fortasse requiris tota hominis vita in uno disticio sic olim dixierunt. Pergamus quae sic hungimodum ab ipso poeta in unum librum redacta esse multi existimant. Dicunt multi, hodie fortasse plurimi, eod hoc ordine esse nunc disposita haec Carmina, quem ipse Catullus volurit et editerit, quod mihi ut mi videto parum verisimile est, nam essent nimis multi versus, cum unus liber ferre habet sescentos versus, de inde de est in hoc toto dispositio quaedam generalis sive universalis, universa, id est singula Carmina, nulla singula Carmina inter se apteco haerent, sed si ad totum spectas est magna confusio, et quod maximum est mihi vix videtur credibile, Catullum qui triginta ferre annos natus mortuus est, vita defunctus est, ante mortem, tum adolescens fuit, neque mortem expectabat, tum omnia sua Carmina in corpus aliquot compos visse, ut fecit octoginta annos natus Gerhard Hauptmann, et alle poeta gesammelte Werke ante mortem, et resolent sit non in adolescente hoc expectis, vita. Pergamus, caput ricesimum primum, omnia Carmina, quae certis temporibus attribui possunt ad tres annos, a quinquagesimo sexto, ad quinquagesimum quartum antichristum natum pertinent. Omnes ad hoc, quae multa insunt indicia temporum, sit omnia spectant ad paucissimos annos. Tamen plurimi viri docti, multo antea volunt scripta esse Carmina ad lesbiam,
quae furet, sigere im dicit, Clodia Metelli, qui fuit consul anno sexagesimo ante Justinatum, soror publi Clodii pulcri tribuni plebis. Sed et parum probabile videtur. Non potest omnino refutare, sed multesti causis normali verisimile est. Apuleius dicit Catullum nomine lesbiae pro Clodia usum esse, et haegest maxima hatio poniam Apuleius, qui multo postea fuit, dicit, sed plurimae fuerunt Clodiae ingente, Clodia potuit etiam aliqua mulier libertina, si ali Clodio quodam manumissa esset, potuit vocari Clodia, ergo hoc valde incertum est. Nec pulcherrima elegia ad allium ad eam spectare potest, qua Catullus primus servitium amores, quod postea dicitur ad umbrat. Hic primum invenimus, paene in omnibus litteris, id vot magt postea, tantobere valet in elegia romana, sciliet servitium amores. Catullus se facit quasi servum amores sui, obnoxium voluntati puellae, eam appellat candidam divam, tamquam deam, eam concelebrat et dicit, si quid contra fidem pecet, eius furta eum tolerare posse, ut Juno faciat in Iove. Scitis Iovem esse deum multorum amorum, neque eos semper gratissimos esse Junoni, eotem modo Catullus haid, si non queri de parvis furtis suae amicae. Et valde discrepat ab eis quae postea dicturus est de lesbia. In lesbia scripsi, in lesbia contra aliud genus amores quaeret, quod foedere quodam junctum et amicitiae romanae simile sit. Et multi iam descripserunt inter amor, hanc amorem similem esse anon erotos graeci, sed amicitiae romanae, ut sit foedus quidam intermantes, ut sint amantes pares, ut sint officia inter amantes beneficia, et officia, ut minime permissa sit perfidia, fides a maxime collator. Haec omnia pertinent ad lesbiam praecipue in Carmenibus elegiacis quae scripsat, sed sunt diversa ab illa amica quae est in elegia ad allium scripta, quare mihi haec videto patinere ad allium amorem, non ad lesbiam. Pergamus multa etiam scripsit contumeliosa in caesarem, ubique legitis hos poetas neotericos non cura viserem publicam minime legiti Catullum. Quant opere curet rem publicam, et caesari maledicat, ut fecit etiam calvus amicus eius, qui cum tamen postea videtur redise ingratiam, haec refert Suetonius, patre Catulli conciliante. Nun paucissima de ultimo capite, ut finem faciamus, inter amicos Catulli fuerunt Gaius Licinius Calvus, orator et poeta, et Gaius Helvius Cinna, etiam multi alii. Calvus eo tempore voluit primus orator Romanorum haberi, etiam Ciceronem ad Cartamen provocavit. Summum oratorum, ausus est, et multi crediterunt eum esse etiam meliorem quo Cicerone. Ergo, nonimo credat hunc hominem aporvisse a Republica, quidime, le Catullus Iulio erat, eum causam nondum Republicum capesiverat. Nunc percamus hos tres, Calvus, Cinna, Catullus.
Cum una cum aliis nonulis ut cornificio caigelio pipaculo digitae aliis nunc viri docti inter se coniungunt et communi nomine neotericorum denotant. Neoterica, vos omnes haec in omnibus scolis praecibiuntur. Fu isse neotericos, ciceronem studvisse rei publicae, sed neotericos amori versibus et vino. Sic verte praecibiuntur scolis et haec omnes. Vos omnes calimachum secotos esse, secutos esse a Cicerone autem contemptos credunt. Sed hanc totam ego credo esse fabulam. Id ex paucis locis Ciceronianis vix elucet. Sunt tres loci qui semper atiberi solem, nunc, fortasse, potestis videre, hic hoc loco in epistola Atticum Cicero dicit neoterus quostam, novos poetas quostam amare spondeiadzontes, id est versus qui in duos spondeos terminantur. Tata Appenninum, sic est neot hoc hoc appellat neotere, sed non inde possi suspicare eam fuisse certam disciplinam. Deinde in oratore dicit poetas novos, no nunquam elidere literam es finale. Optimus princeps, non iam tolerator illud, quod Ennius fecit, optimum princeps, poetae nove. Sed poetae nove hic sunt omnes poetae quitum fuerunt. Cicero ipse, non admissit hoc optimum princeps, non est certus quidam numerus poetarum. Et tertius locus est de cantoribus euphorionis dicit, id est qui enium contemnant et euphorionem, id est poetam obscurum graecum celebrant, sed hoc loco intelligentus est mea opinione tantum modo unus poeta, unus tantum poeta imitatus est euphorionem, is fuit Gaius Cornelius Gallus, qui non fuit inter illos neoterica, nuncom, sed postea fuit. Ergo, optime scripsit de his rebus mea opinione envi Crowther, quem hic vobis Attoli, hoi neoteroi poetae novi et cantores euphorionis, ibi hos omnes locos lucidissime explanat inde ego colico nullos umquam fuisse neoterica, sed fuisse quostam, ut verisimile est quostam poetas amicitia inter se conjunctos et multis locis et multis virtutibus inter se similes.